Sapos yu stap wantaim ol Kristen manmeri, ating bai yu harim ol i save tok olsem, yumi wan wan i mas save na stap wantaim God. Baibel i tok olsem, God em i poroman, papa na tisa. Tasol i gat wanpela rot we Baibel tu i tokaut planti long em, tasol yumi no save luksave long en. Dispela em rot long kamap patna wantaim God. Em rot o pasin bilong pasim tok, na wanbel long kamapim driman i kamap tru. Na dispela i bin kamap long Jenesis. God i bin kamapim dispela gutpela ples we i pulap wantaim ol gutpela samting long em, na i singautim namba wan man na meri long stap patna bilong em. Tasol tupela man na meri i no laik patna wantaim God, na i laik bihainim laik na tingting bilong tupela yet. Dispela kain pasin bilong i no gat harim tok, olsem na Baibel i tok, em i asua bilong yumi stap long kalabus bilong sin na dai. I no olsem tupela namba wan manmeri tasol i lusim God. Yumi olgeta manmeri bilong graun i asua pinis taim yumi les long patna wantaim God bilong yumi. Olsem na God i singautim wanpela liklik lain manmeri na kamapim nupela patnasip ol i kolim covenant. Long covenant, God i mekim promis na i askim manmeri olsem patna bilong em long i mas wanbel na bihainim laik na tingting bilong God yet. Long dispela rot tasol, olgeta manmeri long ples graun bai i kamap wantru wantaim God. Long Olpela Testamen, Baibel i tokaut long God i kamapim covenant wantaim Noa, Abraham, kantri Israel, na King Devit. Insait long ol dispela, God i kamapim wanpela famili covenant, na i singautim yumi olgeta long go insait na stap gut wantaim. Nau bai yumi skelim namba wan covenant, namel long God na Noa. Long dispela stori, God i yusim flood long rausim olgeta samting we sin i bin bagarapim pinis. Tasol Noa na famili bilong em tasol i bin stap laip. Na God i mekim covenant wantaim Noa na promis long i no inap bagarapim ples graun gen maski ol manmeri i mekim sin. Tasol Noa bai wokim wanem nau? Noa i no gat wok long mekim. Bikpela samting em God i promis long bai i no inap moa lus tingting long pipel bilong em maski ol i bikhet long em. Narapela covenant we yumi lukim, God i mekim wantaim Abraham. God i makim em na promis long blesim em na givim em bikpela famili na bikpela graun. Tasol God i laikim Abraham long putim bilip long God yet, na lainim famili bilong em long bihainim gutpela na stretpela pasin. Em bai God i blesim olgeta manmeri long graun tru long famili bilong Abraham. Nau yumi lukim God i mekim covenant gen wantaim ol tumbuna bilong Abraham, husat i planti pinis na kamapim kantri Israel. God i laikim Israel long bihainim lo bilong em, we bai helpim Israel long kamap gutpela patna bilong em. Taim ol i bihainim, God yet i promis long blesim Israel, na ol bai i makim God namel long olgeta manmeri long ples graun. Laspela covenant em namel long God na King Devit. Yes, Israel i gro strong na bikpela nesen aninit long lukaut bilong King Devit. Nau, God i askim Devit na ol pipel bilong em long patna wantaim em na bihainim lo bilong em. God i promisim Devit bai wanpela haus lain bilong em bai i kamapim kingdom bilong God long graun. Dispela em fopela covenant God i wokim long stretim bek sindaun wantaim em na ol pipel hia long graun. Bihain tasol, Israel i asua na brukim covenant na lotuim ol giaman god na i go longwe tru wantaim ol laik na tingting bilong en. Em ol i rong nau. Tasol ol profet i bin tok olsem i gat wanpela de bai i kam, we God bai i stretim bek covenant, maski Israel i asua pinis. Em ol i kolim nupela covenant. Na dispela em i wanpela gutpela samting long Jisas, we i karamapim olgeta covenant. Jisas i kam long famili bilong Abraham, na em bai i bringim blesing long olgeta ples graun. Yumi bin lainim tu olsem King Jisas, em i bihainim gut lo, na em i kam long haus lain bilong Devit, long surukim kingdom bilong heven, na bringim bel isi long olgeta manmeri long graun. Man, dispela em i narakain tru long wanpela man tasol. Yes, dispela i soim olsem Jisas em i no man nating. Em God i kamap man long soim olsem em i no bin lus tingting long yumi, maski yumi bikhet na stap. Long Jisas tasol, God i opim bek gen laip bilong nupela patnasip. Olsem na Jisas i singautim yumi i go insait long dispela nupela covenant famili. Maski yumi bikhet, Jisas i wok strong yet long helpim yumi luksave long marimari bilong em na kamap gutpela patna. Dispela Baibel stori i pinis wantaim luksave bilong nupela graun, tingting na bel isi. Dispela em nupela laip i stap gut insait long nupela wokbung wantaim God. Pinis bilong dispela Baibel stori i makim nupela wokabaut.